Umphathisa wezemisebenzi umnumzana Thula Sinxesi newela kuye le ngxowa-mali uthi imeko yayo imaxongo. Umphicothi-zincwadi ufumanise ubungqina benkcitho-mali obumandla kule ngxowa-mali. The tone from the leadership should not tolerate non-performance and should strive to ensure controls are adhered to on a day-to-day activities. Amalungu esipalamente athi umonakalo usukela ezingcanjini. Omnye wamalungu lekomiti ejongene nenkcitho-mali kaRhulumente linyanzele ukuba iziphathamali zale ngxowa zinike ingcaciso naye kufumaniseke ukuba ayikho. What skills, expertise and experience are these people bringing except maladministration? If we are in 2021 now, we are saying we have dealt with the issue of skills in 2017, 2019, 2021. What is it that they are bringing to the table except maladministration? Umphicothi-zincwadi ukwafumanise ukuba le ngxowa ibihlawula abantu abalishiyayo eli. Umkomishinala wale ngxowa-mali umnumzana Victor Mafata uphendule ngelithi oku akusenzeki kuba incwadi neenkcukacha zahlaziywa kwaye zacocwa. Kodwa nangona kunjalo abo batyholwa ngokwenza ubugwenxa basasebenza kule ngxowa-mali. I would not even say that it's because of officials, because a lot of these issues are system issues, systemic issues. We pay and we have people that exist in the system. But who drives the system? Based on the system? Who recommends the system? Who administers the system? It's us as management, yes. Yes. Now, when the system fails, who must account? Usihlalo wekomiti ejongene nenkcitho kaRhulumente umnumzana Mkhuleko Hlengwa uthi uphando oluza kungena kwingcambu zale ngxaki luyadingeka.